Mér langar að spyrja þig, eitt af því sem kom upp í umræðinu í gær var spurningin hvað gerum við fyrst og þið fenguð þarna nokkrir eða tveir allavega eða þrír spurninguna sko ef þið hefðuð valdið til þess að breyta alræðisvaldið og væri Guð í einn dag, hvað myndirðu byrja, hvað myndirðu gera? Ég bent á nauðsyn þess að allir gæti skilið að við höfum bara eina jörð og eitt Ísland og ef við skiljum það að þessi eina jörð hún verður að duga okkur og við erum í dag að hafa okkur mannkynið eins og það eru 3 jarðir, þá held ég að við getum byrjað að hugsa öðruvísi og hafa okkur öðruvísi, gera öðruvísi kröfur á stjórnvöld og fyrirtæki, mennta börnin okkur öðruvísi, ala öðruvísi upp og hugsa það hvernig við höfum okkur einni jörð sem á að duga öllum þessum einstaklingum sem eru hingað komnir og ég held líka að það sé þá í samræmi við megin gildi kristinnar trúar, allir séu jafnir fyrir Guði og allir eigi rétt á lífi sínu og líf allra séu jafningisvirði. Þetta held ég mikilvægt. Ég held að sko hvar sem það nú byrjaði að maðurinn byrjaði að haga sér eins og hann var alltaf að nema í ný lönd, ný heimsálfa í Ameríku og síðan Ameríkanuminn vestar og vestar og síðan bara farið til tunglsins. Svo hugsun að við getum endalaust haldið áfram að nema þessa jörð, hún gengur ekki. Við verðum að hafa það alveg á kláru að við erum beina jörð. Þetta held ég sé fyrsta stefið í vistfræðilegri hugsun, vistfræðilegri nálgun á vistkerfislegri nálgun. Þetta er mjög leiðileg orð að þýða. Hvernig við viljum umgangast náttúruna og hvernig við viljum að allir jarðarbúar hagi sér. Þegar hugtakið sjálfbær þróun var sett fram í lok 9. áratugarins, þá byggði það á þeirri staðreynd að menn viðurkenndu í Ríó-ráðstefnunni 92, ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna umhverfi og þróun, sem haldið var í Ríó de Janeiro 92, viðurkenndu menn að lífshættir mannsins fram að þeim tíma hafði ekki verið sjálfbærir. Þeir ógnuðu lífríkinu, lífkerfunum og þeim yrði að breyta þannig að þeir yrðu sjálfbærir. Síðan hafa menn og er enn að deila það hvernig við förum að þessu en við erum örugglega ekki búin að ná tökum á því. Þetta er að einhverju leyti, er það ekki spurning um að brúa bilið á milli skammtíma og langtíma sjónarmiða? Við erum við kannski á skammsýn sko, í hinu daglega lífi? Já, ég er nú svolítið, við getum bara tekið dæmi af þorskstofninu í Íslandi að við höfum verið það skammsýn að við höfum ekki haldið aftur af sóknarþunganum í þorskstofnin og þar af leiðandi þá er hrygningarstofnin ekki í góðu ástandi og þeir árgangar sem eru að koma núna inn í veiði eru ekki nógu sterkir. Þess vegna verður að draga úr og það helgast að nokkru leyti skammsýni, þeirri skammsýni að meðal annars að stjórnvöld hafa leyft of mikla veiðar á þorskinum. Þetta er svona dæmi. Síðan náttúrulega er það þannig að í mörgum tilvikum þá erum að ræða eins og hér á öldum áður að menn voru að brenna upp skóginn til að búa til eldi við. Og í Afríku eru menn að brenna upp skógarna til að hafa eldi við líka og gera þetta í neyðsynni. Við á Íslandi höfum ekki þessa neyð við að búa og við getum leyft okkur að staldra við að hugsa hvar á að virkja eða hvort á að gera það og undirbúa slíkar ákvarðanir mjög vel. Í Afríku hafa menn ekki þessa möguleika, menn einfaldlega ganga á milli staða að leita sér að matarbytta. Og í Afríku eru kannski
milljónir manna. Ég veit að það eru 3 milljónir í Kenía sem að eru á matargjöf frá Sameinuðu þjóðunum vegna þess að þurrkar hafa hrjáð landið í 5 ár. Og þurrkarnir tengjast nú loftslagsbreytingum og loftslagsbreytingar tengjast æ meir skammsýni mannsins að draga ekki úr nægilega mikið losun koltvísýrings. Þar eru líka vísindi klára eins og Hafrannsóknastofnun að tengslin milli losunar gróðurhúsalofttegunda og hlýnandi loftslags eru augljós. Og það er mjög oft að þeir sem hafa minnst með málið að gera eða minnsta sök eða enga eru fátækir íbúar Afríku eða Bangladesh eða eyþjóða í Kyrrahafi sem að lifa eins og þeir hafa gert kannski öldum saman. En hitnunin, eyðimerkurmyndunin, flóðin og hækkun yfirbúr sjávar eru að eyðileggja líf þessa fólks. Og ég hitti árið 2004 mann sem var sendifulltrúi í Bangladesh á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna og hann spurði hver tekur á móti 50 milljónum íbúa Bangladesh þegar að yfirbúr sjávar hækkar. Og hann spurði þessu vegna þess að íbúar Kyrrahafseyja sem eru láglendar hafa fengið tilboð frá stjórnvöldum í Ástralíu og Nýja Sjálandi að taka á móti þeim ef og þegar eyjarnar fara undir sjó. Þetta eru kannski nokkur 100.000 manns eða einhverjar örfáar milljónir, en Bangladesh eru 160 milljónir. Þannig að við höfum þessa gáfu sem er að stunda vísindalega vinnubrögð og reikna út hvað gerist ef við gerum ekki eitthvað og við verðum að taka ábyrgð á því. Það er langsýni. Það er ein langsýna eða ábyrga leið að verða við nota þá vitneskju sem við höfum.